You can hear me? His Excellency, the Governor of Bangkok, Mr. Chachat Sitipul, Ambassador, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Ludwig Hermansson, and I'm the Director of Governmental Affairs Southeast Asia for Business Sweden, and it's a true pleasure to host this evening and be your moderator. We're going to talk about something very close to all of us, of course, water. Water is life, water is scarce, and the aim of this afternoon is to create a platform where Swedish and Thai organizations and companies can meet, and isn't that fantastic that we actually can meet now in person, to discuss opportunities, challenges, how we overcome them, experiences as well as ideas. Before I present the agenda for today, I would of course like to begin with extending an utmost gratitude to BMA for hosting us in this venue, and I think the whole facility is remarkable, and as also you can see outside, it's a fantastic environment. So thank you very much, but also thank you for collaborating and planning of this event. So thank you. So the agenda for today is quite simple, I would say. We have two very looking forward to welcome speeches. We have two keynote speeches, and then after that we will have two workshops, one focusing on wastewater, while the other one will focus on flood prevention. So, let me begin by warmly welcoming His Excellency, the Governor of Bangkok, Mr. Chachat Sitipul, who kindly agreed to open this delegation. Thank you so much. อาจารย์ชัดชาติจะขึ้นไปกล่าวบนเวทีแล้วนะท่านผู้ชม His Excellency Yun Austin Gernau, the Ambassador of the Sweden to Thailand, and Kun Thanarot. Are you here yet? Okay. Another speaker, Kun Thanarot Varat and Mr. Tom Erickson. Thank you. And then distinguished guests and ladies and gentlemen. First, I have to thank you, Excellency, for inviting me here. Because it's the first time for me to visit this place. So without you, it will take a long time for me to visit, and it's a nice, and it's a good reminder that water is very important for BMA. In fact, I mean, if you look at our job, many of our jobs is responsible by many organizations. Like if you look at traffic, so we have like police, we have other organizations that control the traffic. But water is our sole responsibility. Wastewater fully managed by BMA. Flooding, you cannot blame other one except us. So I think we take full responsibility. I think the flooding and wastewater are the main things that cause problems. I mean, the first, I've been the governor for like four months, right? I think most of the time I spent is dealing with flooding when I came. And this year the rain is like 2.5 times the average rain. So we're really facing the big problem. But I think it is time now to rethink about the planning that we have, both in the flooding and in the wastewater management. Right? I mean, the planning it has been done maybe like wastewater maybe in 10 or 11 years ago. We have a master plan on wastewater management. I think which I would say is a more like centralized concept. Right? We have big wastewater treatment plant. We in several locations and bring wastewater to be treated at one centralized location. But I mean, with new technology, maybe we have to rethink whether this approach the best way to do. Should be on-site, be more proper for Bangkok. What's the new technology that we can use to implement, or even the flooding prevention? Right? I mean, if you look at the Bangkok, I think the problem that we have is I think we have the problem of capillary issues.
like if you look at the built environment, if you look at the flooding prevention, I think it's like a blood vessel in our body, right? You have the arterial system and you have capillary system. And sometimes we invest a lot on the arterial system, like we invest a lot on a big channel or water treatment plant, but we forget about the capillary system. And I think we need both systems to make the system work, right? I mean, if you have the one weak link, we make the whole thing weak, right? So I think when you look at the water treatment or you look at the flooding, you have to look at the overall concept or overall structure. And when start like you look at the traffic in Bangkok, we have a lot of mass transit, right? So it's an arterial line. We have like 500 kilometers of mass transit, very strong arterial mega project. But you look at the capillary system, right? You go to after you can come down from the train, you go to your house, maybe take another half an hour because the capillary, the feeder is very weak. Similar to the next slide, please. Like the garbage, I think similar to the water treatment plant, right? We have state-of-the-art like garbage incinerator, or even the water treatment plant. But look at the collecting system, right? To collect the garbage from your house, you still need people to carry it out. The same way, how to collect wastewater from your home. I mean, we have even state-of-the-art water treatment plant, but the way you collect wastewater from house may be inadequate. So people may choose to dump it onto the canal instead. Right? And I saw many projects, right, that we are investing. We invest more money on collecting it and bring it to the centralized plant. Not maybe in a big area, you need also a collecting system. Right? So we have to maybe rethink whether the technology we are using is appropriate or not. And flooding. When you talk about flooding in Bangkok, you talk about the giant tunnel, right? Arterial thing. We invest maybe 40 billion Thai baht on this tunnel. So we have state-of-the-art tunnel in central Bangkok. But to bring the water to the tunnel, still clogging in your home. So I mean, in the drainage, of your house, you still have garbage, and then the water cannot reach the giant channel. So that's the thing that I mean we need to some maybe idea or some solution when we look at the problem of the capillary issues in flood prevention. So I think maybe it's time to address these issues, and I think so we have maybe our unique problem, and we can combine with the technology we learn from our friends, and then we have to maybe adapt it to our problem to find a solution that match our problem. And I would say it's hard to think that technology changed a lot during the last decade. Our master plan that was decided long time ago maybe far up to date. So I think this seminar will give some idea and to update. And I told my team that we have to update it. We have some plan that was done 10 years ago, and I mean it takes time to build water treatment plant, right? And once it's finished, maybe new technology is already available. So we need to update our thinking. We have to rethink what we have done. And I think it is good time to rethink what we have done today. So I hope that this the seminar will bring some new ideas and hopefully it can bring benefits, mutual benefits for both of us. That we can learn from you, and so I think hopefully you can learn from us in some aspects too. So I wish this seminar a successful seminar, and thank you very much for your kind cooperation. I heard that it's the third time already, right? We have this kind of seminar. We will be fourth, fifth, sixth, and continue. Thank you very much. Thank you. จะเป็นการกล่าวถึงพจน์ของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะท่านผู้ชม Thank you. Thank you. ก็เป็นการรับมอบนะฮะท่านผู้ชม Okay, thank you so much, Governor. And now is already here the Swedish ambassador to Thailand, Mr. Jon Åström Gröndal. Thank you so much, Ludwig. Excellency, dear Governor, Kun Chachat, great to meet you again. I think it's the third time we meet in your short period. เป็นการพบกันครั้งที่ 3 Wonderful นะท่าน to ผู้ be ชม here. Delighted at this opportunity to take part of this seminar. As mentioned, this is the third consecutive year where we as Team Sweden, being the embassy, the Chamber of Commerce and Business Sweden, it's the third consecutive year where we
together with our Thai friends and counterparts from various sectors, organize and invite to water and wastewater related seminars. As Ludwig mentioned, I'm also quite grateful for the opportunity to meet in person. It's been 2 highly unusual years, quite challenging years. So that's also very nice, I think. Greatly anticipated. These initiatives and gatherings mark and underlines a concerted effort by our countries to partner for success in the water and water management space. An effort which we greatly and eagerly continue to foster, and one that will further manifest into today's delegation and discussion. I think it was very well put, dear Governor, that all of us, not only the major cities in the world, but we need to rethink and update our thinking and be open to new solutions and new technologies. That's always very, very important. Water is a basic but essential and fundamental resource for human society. Its management is thus, or maybe I should say, should be a top priority globally as well as here in Thailand. Locally, the focus is on water supply, wastewater management, as well as flood prevention. My country, Sweden, has a long history of effective and efficient water treatment and water management technologies. In fact, amongst other developed countries, the OECD has recognized Sweden as an international leader in water quality and satisfaction. As mentioned in the background note in the program, Sweden currently treats over 1 billion cubic meters of wastewater annually. We do it through our network of over 400 wastewater treatment plants, which are linked by more than 100,000 kilometers sewage system. A system that effectively treats the majority of urban waste, of which 95% is treated by biological or chemical means. I strongly believe there is ample opportunity for continued collaboration between Sweden and Thailand in this space. Knowledge sharing on the latest advancements in water loss in piping network, seawater intrusion, untreated wastewater and flood prevention are some examples of areas presenting partnership opportunities between our 2 nations. Swedish companies are renowned for safety, quality, innovation, environmentally friendly and sustainable solutions. I'm thus delighted that with us today are some esteemed Swedish companies that are at the very forefront of their respective field. Alfa Laval, Atlas Copco, ABB, Axis, Thailand Geo, and NOAA. We are pleased to have you with us. In this regard, it's also my honor to welcome the Chief Executive Officer of the world-leading company, Alfa Laval, which is amongst Sweden's largest and most revered companies, Mr. Tom Eriksson. Team Sweden here, we look forward indeed to engaging with your team during this workshop. It is my hope that the upcoming session is a catalyst to our countries cooperating, where we have an open dialogue about challenges and co-create solutions to improve water management. This will be a positive step in our quest to ensure the future security and prosperity of our 2 countries. I and the whole of the Swedish Embassy look forward to working with our Thai friends towards these goals, and I'm very much looking forward also to welcome many of you to the Swedish residents tonight, of course, for the reception. Thank you. Come on, clap. Thank you very much, Mr. Ambassador. So now it's ก็เป็น time การ for ก our ล่าวของ first ท่านทูตจากประเทศสวีเดน keynote นะท่านผู้ชม speaker. I'm happy to introduce the renowned expert on water, Mr. Tanaroy Wurarapraset. I hope that was correct. Welcome.
Sorry. Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Thanalo Balabasas. I'm expert on water situation analysis. I form the Office of the National Water Resources. Yeah. On behalf of the Office of the National Water Resources, it's give me a great pleasure to be here today. And once again, thank you for your inviting me for talk about the water management in Thailand. Yeah. The let's get started. At the present, to indicate water resources in Thailand, the Thai government has developed the 4 major pillars in the water management, which the first is the 20 years master plan, and then the Water Resources Act, and the institute, that's the water management organization, and then the development of the knowledge, innovation, and the technology. Yeah. And then for the first period, 20 years master plan, the water resources management, which was and now into 2019, it is a framework for addressing the water related issue and develop the water resources of the country, with the vision of the every village has clean water for consumption, water security for production, flood damage is reduced, and water quality is in the standards, and sustainable water management under the balanced development to the participation for all the sector. This is like the navigation or the direction of the water development in Thailand. And then the second pillar is the Water Resources Act in 2018. It is the main law in the water resources. Yeah, that's in the systematic, and unified manner for all sectors to indicate the allocation, the use, development, management, the maintenance, rehabilitation, and the conservation of the water resources and the life in water. Yeah. And next, the third pillar. Yeah. The third pillar is water resources organization. Organization that have the T level, the national level, and the basin level, and the local level. Yeah, the next. And the fourth pillar is the development of the knowledge, innovation, and technology. And now we have the first one is the water plan. Yeah. The water plan is an application to develop, analyze, and monitor plan, project, and the budgets of all implementing agency. The application is being developed for up-to-date and transparency in the management. The second one of the Thai water assessments. The Thai water assessment is an online database used for monitoring and evaluating the water managed resources or water plan that follow the strategies or not, or the progress of the 20 years strategies water resources plan. The last one is the one map. Yeah. The one map is a real-time this warning website which the user nearly real-time analytic approach is allowed fast and convenience and prompt access to and use of the information. Is provide more accurate result of the analysis by the experts on the different field for better decision making. Yeah.
These are four pillars that ONWR use as the mechanism for managing the country of the water resources nowadays. In case of the water crisis, the National Water Command Center was established by Cabinet in 2020. Deputy Prime Minister General Pawit Wongsuwan, Director of the National Water Command Center, command to prevent and solve the water crisis and coordinate with more than 40 related agencies from the 8 ministry in order to have the efficiencies, drought and flush water management, and with the 5-step operational scope, monitoring, analysis and predicting, and then point to the flush or drought area, which area is leaks for drought or leaks for flood, and determining the after that determining the measure to crop or to prevent or to mitigate that. And the last evaluation, when we set the plan or the measure, we have to evaluation in order to adjust in the real time, in the real situation. And then I will give you more information. For example, in the integrated water management in Thailand. At the slide, show us we have the core this one map. This is a result of the forecasted rainfall from the collaboration of the two organizations that are the meteorological department and the hydro-informatics institute, who are the main stakeholders for forecasting rainfall in Thailand. And then we use this map to analyze and which area there's a leak for drought or leaks for floods, and then สวัสดีท่านผู้ชมทางเดอะรีพับลิกทุกท่านนะครับ the measure to mitigate, to prevent or to fight is this is for example, and this is the result of irrigation of dry season in 2021. The measure in Thailand, this is a success one for on the reduction, impact, and building resilience. And this year, and in the 2022, we had 13 measure for disaster situation during the rainy season, especially for the water-related agency to make the preparation following the measure by determination of the risk solution and impact reduction to the people. Here, and this being the presentation to the end, it was pleasure being have today. Thank you. Thank you very much, Mr. Tanaroy. Before you leave, thank you. ก็เป็นการมอบ Okay, ของ thank you very much. ชำร่วยเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชม So, time for our last keynote speaker for today. From our one of Sweden's oldest companies, one of the largest as well. They were in the forefront 100 years ago and are still today. It's a true pleasure, all the way from Sweden, via Dubai, the CEO of Apollo, Mr. Tom Eriksson. มิสเตอร์ทอมมิสตันนะท่านผู้ชมนะก็จะขึ้นไปกล่าวบนเวทีนะครับ So, sound okay? There you go. สอบถาม Your Excellencies, Governor, Ambassador, ladies and gentlemen, an honor to be here. I have the benefit this week of
in 1 week being two of the most dynamic regions in the world, one in the Middle East and one here. So it's a good day at work. You may reflect that the water problems in Dubai are somewhat different from the water problems that you are here, but nevertheless, there are water problems all over the world. I will come back to that a little bit. Let me give some word on what I think is the context of the discussion we are having today. We are faced with increasing sustainability needs on this planet, and water is just one expression of it. I think the biggest undertaking we are doing at the moment as an industrial world is rebuilding of the global energy system, dealing with the climate crisis, indirectly of course affecting the water issue as well. And for a company like ours, who correctly has been around for 140 years, we are engaged in almost all of those aspects. We are deeply involved in biofuel production and the technology needed for that. We are heavily involved in hydrogen technologies and how you produce, transport, and potentially also burn as a fuel the hydrogen. And we are deeply involved in what is often called power to X. That is, you start with something and you end up with something else, from electricity to hydrogen to methanol to ammonia. And some of the uncertainty is that we are not quite sure what fuels do we want to have to replace the fossil history that we have been building for approximately 150 years. So there are very big change processes going on in this world, directly related to climate, directly related to water, and this whole industrial rebuilding is the global project of the coming decades that needs to happen. And I think the backdrop, I'll remind you, of this discussion is that the COP in Egypt is ongoing as we speak, with a lot of questions about commitments and further. My general reflection on the situation is that the sustainability issue started pushed by the political system, and today we increasingly feel in industry that we are driving it, and all it takes is a problem in the business cycle or a war in Ukraine, and suddenly the political system is on how we make sure that we keep energy prices low and start coal power plants, whereas industry is ahead in doing new things. And I would like, as an exemplification, to say that for us who is in technologies for sustainable solutions, we have to start working with our own system first, our own company and our own footprint. From a couple of years ago, when we weren't quite sure what to do, we are now having concrete plans to make sure that our industrial operation globally is climate neutral and environmental neutral by 2030. That means that the whole power supply is being changed. We are more than 50% there, and our water supply is changing, and our discharging is changing. So today, when we look at new service centers, and we have about 100 around the world, just on the service side, they are now built for at least 95% recycling of water. And as industry, we are acutely aware that access to water and discharging water will not only be an environmental issue, but also a cost issue in the future. So I would say when we look at almost all of these processes, it's easier for technologies to find its way into industrial waste before it goes to municipality. And that's how it's been for us in our company and with our industrial customers. So that's a little bit, I think, the backdrop. And if you look at our environmental footprint, which we measure as an European-based company, we measure our own impact, which will be 0 2030, but we also measure our applications, our products in our customers' operations. And that means that if you just take centrifuges and mechanical separation processes that we are selling globally, we have about 1,000 of those units running in Thailand as we speak. They amount for a total energy effect of about 24 megawatts as we speak. And we measure the CO2 impact of that energy that is being consumed by equipment delivered from us to you. So in fact, we are engaged in what it looks like in Thailand with our own production
unit, as well as all over the world. So it's a rather significant part. And while we as a company are not able to affect how you design the energy system of the future in Thailand, that will have to be yours. What the impact it has from us is that energy efficiency in our products is core. And if you look at the centrifuges that we delivered 10 years ago to this country and to other countries, it consumed about twice as much energy as the ones we're doing now. And our focus on getting energy efficiency has partly been driven by cost, because energy cost, but partly it's driven by CO2 measurements and responsibility for how our equipment operates at the customer side. So it's a very, very big change for us in R&D, in product design, in technology, in measuring, in reporting, transparency, and all of that. So it's good. And that takes us maybe on to, I'm going the wrong way. Thank you. You know, on the water side, our technology platform has been used for about 50 years. So we've been around here and in many other places of the world as well. It's more relevant than ever, as I said, and it's partly relevant not only, we saw the rainfall in Thailand per month just recently on the chart. And this is, you could say, the rainfall in the world. And the interesting thing is that although it tends to rain a lot around the equator, if you follow the globe, the water scarcity problem is all over the place. I don't think the water issue is only a scarcity issue, but certainly the scarcity issue has been a driver behind how we consume, but also to a degree how we produce water. So today there's more and more cost-efficient technologies around to actually produce water, extract water from air, or use evaporation or other ways to get into clean water application. Let me go to maybe the question for us as we engaged in this type of situation. We have now spent a couple of years of making sure we have a platform. In this world of change, we try to avoid to get to a situation where every change is a mega project. Mega projects are sometimes good, but they are not the solution to everything. As I think the Mr. Governor you referred to, there needs to be steps, there needs to be improvements, there needs to be steady improvements over the years, and make those changes practical. And from that point of view, the portfolio that we have at this point in time allows a selection of methods depending on what problem to solve. And the product portfolio is used for different type of applications. And I think instead of going to the details on those, let's just go to two small examples. You may think of Norway as a very clean country. It is. Nordic countries remain with environmental challenges. In Norway, especially on the industrial side. And so we spent some effort up in the fjord outside Oslo and reducing toxins using both membrane technology for the cleanliness, but also using centrifuge technology for dealing with the waste products. And getting uptime in the systems without disruptions and making it work around the clock. In these applications, typically you need 24/7 uptime, and so it's not batch processes. Any downtime is more or less directly impacting production, and consequently you need to run. And so that's what we've done in Norway. In LA, we've been working for a long time in the municipality sector, and there are other challenges there, and one of the big ones that they've been solving is the need for space. And the historical old dams that we all built are not suitable for downtown applications any longer. We need to reduce the surface of these applications. We need to reduce the impact of smell and impact on the population. And consequently, one of the best ways of doing that is using centrifuge technology, realizing that it takes some energy consumption, but dealing with it in a good way still allows us to replace large areas in a much more concentrated way, in a more efficient way, with high productivity,
and higher uptime. So I think that's sort of the span of what we're doing in this sector, starting in the industrial today in large municipal projects. Sometimes it's complete rebuilds and sometimes it's just a gradual building and improvement. I think if I take your comment, Mr. Governor, the way to get a step-by-step improvement is working in partnership. And I'll be honest and say that in the public sector that sometimes is because of the way the purchasing conditions and contractual conditions are, is sometimes a bit challenging. But Los Angeles is actually a place where we over many years have worked together with the municipalities and find a way to work in a partnership, with the rules and regulation for public sector procurement rules that is working. And I think this is so important because if I would round off the question of partnership and long term, today all these centrifuges that we have around the world are connected and we can read the data. And one of the aspects is that they are up and running, but another way is how they operate it. And we can benchmark how operators around the world are dealing with equipment, consumables, and all kinds of aspects. In order to do that, there needs to be a continuous partnership, agreement on service, agreement on transparency, and we can optimize this installation in a much better way than we could only 5 years ago. So we are not at the end of the technical journey. We're in the beginning. There's lots of opportunities. I hope these days will serve us well in exploring the opportunities together. Thank you. Thank you very much, Mr. Tom Eriksson. So that was our last speech for today. So now we will have a short coffee break and something light to eat เป็นการ outside. กล่าวของคุณทอมเอริกเซนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการทักทายกับอาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธ์ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชม Where you should go. And please ask me to advise my colleagues if you have any questions where to go. Please hijack us and we will try to direct you. So thank you very much. And last but not least, of course, I would really thank the governor for coming today. It was a true pleasure to listen to you, Tom Eriksson, the ambassador, and Mr. Tan Roy. Yeah, there you are. Thank you so much for coming. Thank you. เป็นการกล่าวขอบคุณนะฮะอาจารย์ชัชชาติท่านเอกอัครราชทูตประเทศสวีเดนประจำประเทศไทยนะท่านผู้ชมฮะตอนนี้การสัมมนาก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมว่าก็จะมีการร่วมถ่ายภาพที่ระลึกนะฮะท่านผู้ชมกับผู้ที่มาเข้าร่วมงานเสวนาขอให้ท่านผู้ชมงานสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะครับยังไปเช็ครายชื่อน้ำท่วมในเชียงรายส่งใครมาเดต้ามาส่งพ่อนอมายังไงไปตามที่นี่เจอแล้วโอเคมาเจอแล้วไปเดินกองท่อของกองสวัสดีท่านผู้ชมทางเดอะรีพับลิกทุกท่านฮะที่ท่านกำลังรับชมอยู่นะครับก็เป็นงานสัมมนาว่าด้วยน้ำและการจัดการน้ำเสียระหว่างไทยและสวีเดนนะฮะท่านผู้ชมฮะเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศสวีเดนและประเทศไทยนะครับก็มีท่านเอกอัครราชทูตประเทศสวีเดนประจำประเทศไทยนะฮะเข้าร่วมงานด้วยนะท่านผู้ชมนะท่านทูตก็มีการกล่าวว่าเป็นการพบกันครั้งที่3กับอาจารย์ชัชชาตินะท่านผู้ชมอาจารย์ก็พยายามที่จะชวนไปวิ่งนะท่านผู้ชมชวนไปวิ่งวันอาทิตย์นี้นะตี 5นะท่านผู้ชม
But he's not in Shanghai, I think. Yeah. I think he can. So the airplane busy for you, no? I'm going to South Korea on Sunday. Ah, really? Lucky me. Okay. But it'll be a busy week for you. Yeah, but just on the like assistant on the aircraft. So we just a host, but we don't do the content. Traffic Yeah, wise. traffic, but maybe it's a holiday, you know. So maybe it help a little bit. Alright. So you won't be there on Sunday? I will be running on Sunday. Okay. Yeah, and then I'll 5 be p.m. airport. Okay. I see you there. Most welcome. Okay, thank you. วันอาทิตย์5 โมงเย็นนะฮะท่านผู้ชมฮะ Thank you, thank you. Ja, vi har en jobblucka. Problemet är bara att amerikanerna... Okej. Väldigt imponerad måste jag säga. Vi är 67-68 år gamla. Vi har en chans att hänga med. Alla springer sig. Vi träffar. อ๋อถึงนัดเจอไหนพี่นัดท่านผู้ว่าจะดูเรื่องการเปลี่ยนเรื่องพูดกี่ปีแล้วอาจารย์ก็มีการชวนท่านเอกอัครราชทูตสวีเดนนะฮะไปร่วมวิ่งวันอาทิตย์นะท่านผู้ชมฮะเวลาน่าจะเป็นช่วงเย็นนะฮะเป็น5 โมงเย็นนะท่านผู้ชมจะเป็นการพบกันครั้งที่3นะฮะของอาจารย์ชชาติ สิริพันธ์และท่านเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยนะท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็มีความร่วมมือแล้วก็มีการจัดงานสัมมนาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเสียในอนาคตด้วยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไม่สรุปให้ฟังนะว่านี่คืออะไรนะที่นั่งต้องนั่งจดเนื้อหาแล้วต้องถามเลยต้องแบบเฮ้ยคนได้เปิดมาต้องกล้าถามก็เมื่อสักครู่เป็นมิสเตอร์ทอมอีดิกเซนนะฮะท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำเสียนะฮะเดี๋ยวตามท่านผู้ว่าไปนะฮะท่านผู้ชมไม่กล้าให้เราเพราะว่าติดเรื่องค่าสุขภาพทีนี้เรานัดเรานัดกรรมการดิจิตอลเนี่ยมาผมหลายเดือนแล้วอ่ะเขาก็ไม่ใจร้อนให้เราว่าจะนัดประชุมเมื่อไหร่เมื่อเช้าจะลงหนูว่าเรื่องอะไรนะเรื่องเศรษฐกิจบำบัดข้อมูลเนี่ยมันโอเคนะแต่บำบัดเพราะเราแต่มันติดเรื่องความเป็นบุคคลนะคณะกรรมการดิจิตอลเนี่ยให้เราลองมานัดผู้ว่าเราเบื่อแต่ก็มันจะมีหลายมิติเรื่องนี้เลยอาจารย์ก็จะชวนไปวิ่งนะท่านผู้ชมครับก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจณจุดนี้แล้วนะท่านผู้ชมฮะอาจารย์ก็จะเดินทางกลับไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับเป็นพื้นที่เลยเอาที่นี่เอาไปสมัครรับผลด้วยไม่ปล่อยลงต้องไปแล้วออกแม่น้ำเลยครับก็มีส่วนนึงใช้ในส่วนราชการครับก็เป็นน้ำพิพันธ์ออก120,000 ลูกบาศก์เมตร120,000เนี่ยคือส่วนลงคอมเพลนครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นมาซีสเนี่ยประมาณวันละ1,000 ก็ใช้ในสวนขอบคุณนะครับนี่งานต่ออย่างเรื่องน้ำก็เรื่องใหญ่อะเรื่องน้ำเสียน้ำท่วมแล้วก็น้ำกินอยู่กับกาตาน้ำเสียน้ำท่วมก็อยู่กับเราของชลประทานไม่ได้ที่ดูดีก็น่าจะดีแล้วดีครับเฮ้ยต้นกี่โมงนะทุกคน2 อาจารย์2 อาจารย์มีประชุมบ่าย 2:30นะฮะท่านผู้ชม
ที่บอกกับนักเสียว่าอาจจะต้องมีการคือเรามีเท่าไหร่ก็คือเป็นธรรมดาก็เอาน้ำมาบำบัดก็มีพ่อเสียน้ำมาบำบัดอนาคตอาจจะต้องดูว่าเมื่อทำให้การกระจายเยอะขึ้นเนี่ยเสียค่าท่อเยอะนะในการเก็บรูปอะไรมาแล้วเดี๋ยวผมวนไหนนี่ถึงไม่เคยมาอาจารย์จะแวะดูห้องสมุดสิ่งแวดล้อมมาอยู่กันเอาพักผ่อน1 วันเอาที่เปิดนะดีครับแล้วมีเด็กมาไหมเนี่ยมีเด็กมาดูไหมอ้าวเหรอมีพวกคอมพิวเตอร์มีออนไลน์เอาไวไฟให้ด้วยนะมีไวไฟนะแล้วมีแอร์เดือนกี่โมง ภายในห้องสมุดสิ่งแวดล้อมก็มี Wi-Fi นะท่านผู้ชมฮะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้งานนะครับ8 โมงครึ่ง4 โมงครึ่ง9 โมงเย็นมีแอร์นั่งมาไงเนี่ยมารถเมล์สายไหนดีถ้ามาทางด้านปตทแล้วเดินมากี่เมตรจากปตทเดินทะลุตัวรถไฟมาเหรอเดินทะลุก็ได้ค่ะจะเดินเข้าทางซอยเขาเรียกว่าอะไรที่นี่ห้องสมุดสิ่งแวดล้อมสมุดสิ่งแวดล้อมนะท่านผู้ชมมาได้ครับที่อันนี้คือน้ำที่เสียที่บำบัดแล้วเนี่ยภายในห้องสมุดก็กว้างขวางนะฮะท่านผู้ชมฮะมีโต๊ะให้นั่งเล่นนะมีหนังสือให้อ่านนะทั้งหนังสือของน้องๆหนูๆนะฮะท่านผู้ชมกรุงเทพมหานครไม่มีความเสี่ยงอยู่3 เรื่องน้ำท่วมน้ำเสียในตัวเธอแล้วก็น้ำกินเพราะเราไม่ได้ทำเกษตรมากนั้นเรื่องน้ำแห้งแล้งมันอาจจะมีบางส่วนเช่นหนองจอกซึ่งก็ต้องมีเรื่องน้ำธรรมชาติน้ำเกษตรกรรมแต่น้ำกินเราเป็นเรื่องของการป่า3 ส่วนน้ำเสียก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งตอนนี้เรามีโรงบำบัดน้ำเสียอยู่น่าจะ8 แห่งยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บางที่ก็เป็นจุดบำบัดน้ำเสียก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเรื่องค่าบำบัดน้ำเสียซึ่งเรายังไม่ได้เก็บนะก็ยังแต่ว่าเขาก็ต้องเก็บว่ามันมีต้นทุนในการงานพวกนี้แล้วก็ใช้เยอะก็ต้องจ่ายเยอะตามหลักคือว่าโพลูเตอร์เทพินซิเพิลโพลูเตอร์คือผู้ทำโพลูชันทำมลพิษเทคือจ่ายพินซิเพิลคือหลักการคือว่าใครทำน้ำเสียเยอะก็ต้องจ่ายเยอะถามว่าเราจะคำนวณน้ำเสียยังไงตัวอย่างก็เหมือนกับน้ำประปาเพราะน้ำประปาเราใช้เท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นน้ำเสียงั้นสมมติน้ำประปาใช้1 ลูกบาศก์เมตรแล้วอาจจะคือว่า 80% เป็นน้ำเสียก็อาจจะเหลือ 0.8 ลูกบาศก์เมตรเขาก็ต้องร่วมมือการประปาเราจะคิดค่าเก็บค่าบำบัดน้ำเสียก็เอามิเตอร์ประปามาแล้วอาจจะลดเปอร์เซ็นต์บางส่วนเพราะบางอ่านต้องกินต้องใช้ที่เหลือเป็นน้ำเสียนี่ก็สอดคล้องกันก็ทำให้บางทีพวกอาคารต่างๆที่ต้องทำบำบัดน้ำเสียของตัวเองก็จะเลือกมาส่งมาที่ส่วนรวมในการบำบัดได้ตอนนี้ยังไม่ครอบคลุมนะครับก็กับไอ้ตัวเลขของจำไม่ได้น่าจะมี capacity มานะเป็นล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ในกรุงเทพมหานครก็ต้องขยายให้ต่อแต่ก็ได้คุยกันเมื่อกี้ในสัมมนาเราอาจจะต้องคิดให้มันเป็นระบบที่เป็นดาวกระจายมากขึ้นไหมว่าออกไปด้านนอกเมืองเนี่ยทำระบบศูนย์กลางพวกเนี่ยเมืองไม่หนาแน่นไงแล้วก็ไปอยู่แถวบินบุรีเงี้ยก็ต้องเก็บน้ำมาไกลเลยเดินทางไกลเลยเราบำบัดแล้วเดินทางไกลเพื่อส่งออกแล้วเราบำบัดในพื้นที่ใกล้ๆได้มันก็เหมือนกับเรามีถังแก๊สที่บ้านนะถังก็คือบำบัดตัวเองเลยบำบัดได้คุณค่าก็ปล่อยเลยต้องมีดาวกระจายต้องบอกก็ต้องให้ทางเราทบทวนแผนว่าสุดท้ายแล้วการทำศูนย์กลางใหญ่ๆแล้วดึงน้ำเข้ามาเรื่องที่ใหม่เป็นทำกระจายให้มันเล็กลงแล้วก็ทำแล้วก็ปล่อยไม่ต้องมีค่าโลจิสติกส์ขนน้ำมาขนน้ำไปก็ทบทวนแผนอยู่แผนที่มามันตั้งแต่ปี54ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่ของการบำบัดใช่ก็เป็นแต่แล้วก็ไม่เยอะมากแต่วันละ100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อ100,000 ลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเป็นแต่ได้เป็นต้นๆที่ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยแล้วน้ำส่วนหนึ่งเอาไปใช้ในสวนในวัน1,000 ลูกบาศก์ไม่เยอะ
อาจารย์ทางสวีเดนมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับบำบัดน้ำเสียที่ปรับใช้กทมได้ไหมอาจารย์ ทำมานานผมว่าเขาบอกเขามีเครื่องอยู่มันในประเทศไทยเป็นพันเครื่องเลยที่เขาให้บริการอยู่อย่างพวกเป็นเซนติฟิลที่เหมือนกับเป็นตัวปั่นน้ำอะไรเงี้ยเขาทำมานานแล้วนี่ก็เป็นเสวนาครั้งที่3มันก็ดีมันก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างคนที่มีความรู้แล้วก็หาเทคโนโลยีแต่อย่างที่บอกว่ามันต้องคิดใหม่ตลอดเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไงนั่นแผนเดิมที่เราคิดไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วต้องอัปเดตใหม่ว่าอะไรที่มันคุ้มทุนคุ้มค่ามากกว่าแล้วการฟ้าฝนต้องคุยเหมือนกันนะเดี๋ยวก็จะว่าจะนัดท่านผู้ว่าไปคุยเรื่องความมั่นคงทางน้ำลองคิดดูถ้าเกิดน้ำประปาไม่ไหลทุกวันนึงเนี่ยผมว่าแล้วว่าการทั้งเมืองละพอๆกับไฟฟ้าน้ำปลาเราไม่ได้เป็นคนกลุ่มต้องมาคุยกันการปลาว่าความเสี่ยงเรามีไหมเรื่องแหล่งน้ำดิบที่อยู่ในสำแรที่ด้านบนหรือไม่ก็ฝั่งตะวันตกที่คลองมหาสวัสดิ์เนี่ยเมื่อวานต้องช่วยดูเรื่องความมั่นคงนะเพราะถ้าน้ำทะเลสูงๆมันยังไงอธิบายหน่อยนี่คือศูนย์และนี่คือที่นี่ครับคุณผู้ชมครับศูนย์การเรียนที่อยู่กทมก็ได้หรือว่าบริษัทที่โอเปเรตที่นี่ก็ที่นี่นะคะก็จะอาคารใต้ดินนะคะก็จะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียค่ะตอนนี้นะคะเรารับน้ำเสียเนี่ยในหลักๆคือในเขตของบางซื่อค่ะแล้วก็บางส่วนของจตุจักรดุสิตและพญาไทจะเข้ามาสู่กระบวนการบำบัดน้ำเสียค่ะโดยที่นี่นะจะเป็นแบบโฟกัสสเตป4เราจะเข้าในโปรเจกต์รีโมเบิลค่ะก็คือกำจัดสารอินทรีย์กำจัดไนโตรเจนด้วยค่ะน้ำทั้งหมดนะคะเมื่อผ่านกระบวนการบำบัดแล้วนะคะจะปล่อยลงสู่คลองเป็นประชากรค่ะแล้วก็บางส่วนนะคะจะเอามาผ่านระบบเมมเบรนนะคะจะเป็นการบำบัดขั้นที่3ค่ะเพื่อนำน้ำเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ใช้รดน้ำต้นไม้ใช้ล้างพื้นล้างเครื่องจักรค่ะแล้วก็นำมาสร้างเป็นม่านน้ำตกที่ได้อยู่ทางด้านหลังอันนี้ต้องผ่านเป็นเบรนด้วยใช่ค่ะแต่ผ่านเบรนไม่เยอะวันละพันลูกบาศก์เมตรไม่น้อยกว่าพันน้ำทั้งหมดวันละกี่ลูกบาศก์เมตรปัญหาของเราเนี่ยคือเราเป็นท่อรวมน้ำเสียน้ำฝนรวมกันเวลาน้ำฝนตกไปเยอะอันนี้ก็จะมีน้ำฝนที่มาบำบัดด้วยแล้วก็มีสปิลออกเนี่ยมันจะสปิลออกตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าท่อรวมน้ำเสียนะคะมันจะเป็นท่อรวมได้หลายอย่างถึงก็ไม่ดักหมด100%เนี่ยก็มีบางส่วนที่น้อยกว่า5 เท่าของปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยแบบนี่ทำกี่ปีแล้วนี่5 6นี่ตัวแรกเลยอันแรกใต้ดินนะคะเป็นแห่งที่8แต่ว่าเป็นใต้ดินแรกอันนี้แห่งที่8หรือใต้ดินแห่งแรกแต่ว่าอันนู้นก็ตึกใหญ่ๆก็ดินแดงก็ตึกสูงก็ลงแคปาซิตี้ทั้งหมดตอนนี้เราบำบัดน้ำได้กี่ลูกบาศก์เมตรต่อวันไม่ของกรุงเทพทั้ง1 ล้าน1.1เราทำน้ำเสียมา2 ล้าน45%คือทั้งหมดกรุงเทพเนี่ยเราผลิตน้ำเสียเรา2.5 ล้านลูกบาศก์เมตรเราบำบัดได้มา 1.1 ล้านลูกบาศก์เมตรก็คือได้ 45%ไม่ได้มีพื้นที่จำนวนมากที่ยังไม่ครอบคลุมแต่ว่าตัวดาวทาวในเมืองเนี่ยก็ครอบคลุมกันหมดแล้วคือในเมืองนี้มันง่ายเพราะว่าอย่างนี้ทำตรงกลางมันก็ครอบคลุมคนมันแน่นนะคอนโดหลังนึงก็โอ้โหเป็น100 หลังคาเรือนแล้วแต่ถ้าไปแถวหนองจอกบินบุรีเนี่ยมันไกลไงมันจะรวบรวมน้ำเสียดีเนี่ยก็เลยท่อก็แพงตรงค่าท่อมากกว่าแพงระบบบำบัดอีกนะที่2 บอที่ว่าโอ้โหค่าท่อก็หลายพันล้านตัวพอๆกันอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะเหมือนว่าคิดดีว่าน้ำมันคือสิ่งที่มีค่านะแล้วก็ยังไงที่จะใช้ให้มันประหยัดที่สุดรวมถึงการกักเก็บน้ำไว้น้ำที่ไหลลงทะเลคือน้ำที่เสียเปล่าเพราะเมื่อไหร่ตามที่น้ำออกทะเลพวกนี้มันคือเอามาใช้ไม่ได้แล้วกลายเป็นน้ำเกินแล้วเราจะกักเก็บน้ำแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้ดีแล้วเอามาใช้แล้วกินไม่ได้อย่างนี้กินได้ไหมมีโอกาสกินได้ก็ฆ่าเชื้อโรคก่อนทีนี้โปรไม่ได้กินได้นะใช่เขาใช้RO อ๋อแต่แพงกว่าที่เขาทำด้วยโอเคงั้นน้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะน้ำทั้งน้ำท่วมน้ำเสียแล้วก็น้ำกินน้ำใช้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ต้องดูครับโอเคไปก่อนละขอบคุณนะครับถ้าว่างมาเขาถูกนะที่นี่อยู่ที่บางซื่อนะอยู่ที่บางซื่อนะท่านผู้ชมใกล้ๆกับสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะฮะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินขอยุติการรายงานสดเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe The Republic ด้วยนะครับทาง TikTok YouTube Facebook นะฮะแล้วก็ Twitter นะฮะท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ